I go reach there, na so dem come give me list say everything na 15 million. For wetin na? For wetin? My papa don even tell me say if I marry that girl, say him go disown me. Na so him talk o, and me, I no want wahala like this. Give me list, 15 million for girl wey no be virgin. What's up, my people? It's your favorite boy, Alam Nakwan. I'm right here once again with another ogbonge matter. Guys, this is a sad story. This is a sad one. But I want to appreciate you for watching my videos, liking my videos, commenting on my videos, and sharing my videos. You guys are doing great. You're doing wonderful. I love you all. I celebrate you too. By my left here, Madam Rita don come with ogbonge story. Madam, sorry, I don go call your name by mistake. Madam Rita, wetin you say be the problem exactly, ma? The problem is there is a guy, there is a boy, young boy, pregnant my daughter. After pregnant, he disappear. When I try to call, he say he very busy. And my daughter is very faithful to me. So I want you to come and do the normal thing. And our custom demand that a woman wey get pregnancy, there is no need to stay the town. Woman wey get pregnancy wey never marry, right? Yeah. There's no need, you cannot stay in the town. Yes. That's the culture. Yeah. So your daughter cannot even stay in your house to give birth to the baby. Yes. She must stay in her husband's house. Yes. That's your culture of your land. Yes. Ma, sorry o. When your daughter and this boy dey date, did he promise your daughter marriage? Yes. Your daughter told you that he promised her marriage. Promised her to marriage. And you are telling me right now that your daughter is devastated. She's at home. She's always crying. Yes. I'm feeding my daughter 24 hours. And you are the one feeding your daughter, Yes. even with that pregnancy. Yes. But you said the pregnancy is 3 months old now. Yeah. And this boy has refused to come and do anything concerning this girl's pregnancy. There is nothing. They have tried to call him, refused to pick him call. And funny thing, right now, he's off him phone. But you said you used another number to call him at a time and he later picked. Yes. That's when he told you that he's thinking about his life. Yes. You know, when I hear this thing, I was like, I say, ah, ah. Man wey wan think about him life, why you no go think about him life alone? Why must you give person pikin belle first so you go think about your life? I don't know about it. Guys, see, una know say una no dey sure, so una wan marry person, or you know you are not capable enough to take up your responsibility. Abeg, no go date person daughter. I take God take beg you. Stay on your own. If you are on your own, nobody go come pressure you like this. Okay, you say by your culture and tradition, anybody wey get belle no fit stay for mother house, Yeah. born pikin. Yes. So that means she must marry before she. She was married before she will give birth to that child. Ma, sorry o. How long these people don date? Your daughter and that boy? How long? Yes, 2 months or 3 years ago. Okay, 2 months, 3. 3 years ago. 3 years now they start to date now. Yeah. Were you aware when they started this relationship? I don't know. I don't know where. But my daughter told me. When she tell you, when she get belle or before she get belle, she tell you? When she get the belle. And the boy name na Steve, abi? Yes, it's Steve. Okay, this is what you do, eh? Now you give me the boy phone number. You say you no dey go, abi? Yeah. No, just give me the boy phone number. Make I call am. This boy is supposed to pay your daughter's, marry your daughter in the normal way. Fine, is it traditional or normal? Which of them? Inside the room or inside tradition? Anyone you accept. Anyone. I don finish now. Guys, no time to waste. Let's get the number from her. So your daughter now, where she dey now? She dey my house. 3 months pregnancy. And the boy never send 1 naira come. So we never send any time. Not 10 naira, nothing. Okay, guys, you know how we do it now. Madam, you give me the phone number. We'll call am. We'll see how we take settle this matter. Guys, let's go. Madam Rita, Yeah. I don call Steve. I try am till I get am. At last, I wan see am. Understand? I wan make we settle this matter once and for all. I no like wetin he do. If he know say he hand no reach to marry your daughter, he no go go date your daughter. Eh? I know these boys, so they go don promise your daughter heaven and earth. They go don promise your daughter heaven and earth. Tell her one or two, tell her story wey go make her belle sweet. Now at the end of the day, now you don abandon her. Well, no problem, sha. Make we wait for am to come. I don tell am make him come. You understand? At last, say you dey here o. So, ma, just relax. But no, just relax, ma. At last, say you dey here. Make him come. How far, Oga Steve, right? Yes, yes. Well done. Yes. How far? Mama Deborah. Good evening. Mama Deborah. Mama Deborah, good evening. Na you greet her. Yes, yes. You no greet her mommy good evening. Say Mama Deborah, good evening. Good evening again. You call her daughter name wey you dey date, wey you suppose marry. You call her the name, dey greet her. Wait, wetin camera dey do for here, sir? Chairman, well done. Oga Steve, well done. Well done. Your mother-in-law, you know her now. I know her. I know. You know her. I know her now. Good. I just wan verify. I know her. No, Mama Deborah, she's your mother-in-law. True or false? Ah, these people wan kill me. These people wan kill me. Oga, wait, calm down now. Is she your mother-in-law or not your mother-in-law? She's my girlfriend's mother. Okay, wait o. I said girlfriend's mother. Okay, wait, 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 wait. Your girlfriend, her daughter, get belle, abi no get belle? She get belle. 3 months pregnancy, true or false? Na so, na so. And they say, by their tradition of your land, you are supposed to come and do the right thing before that girl go fit born that pikin. Me sef, I wan do the right thing. I don come. She no tell you say I come. I come now. You come. Dem give me list, 15 million for girl wey no be virgin. If na you, oga, you 15 girl wey be say I carry am go my house. My cousin say e don enter this girl. E don enter the girl wey be say I know like five of our boyfriends before I come meet this girl. Wait, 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 wait. Abi the girl, she no tell you? She no tell me. This girl don do abortion, eh. Seven abortion wey I don. This girl don do plenty. My sister say she and this girl don dey fight for man before. Two of them dey fight because of man. Girl, wait, wait, calm down, calm down. Dem wan kill me. Oga, wait first. Oga, wait. Oga, wait. Oga, wait. Oga, wait. Oga, na belle I give this girl o. Na belle you give her. She never even abort for me. Never abort for you. So it's about abort for you. No, I know say make she abort am. If to say I wan make she abort am, I go don tell am say make she abort am tey tey na. I no wan make she abort that pikin, but make dem no kill me. How dem give me 15 million? Oga Steve, I don't get you. You went to their house. Yes. And you wanted to pay a bride price, right? Na so, na so. When you go there, what actually happened? Please, I want to hear very well. Me, I bin go there as man. Man get suppose do him thing sef. I go reach there, na so dem come give me list say everything na 15 million. For wetin na? For wetin? My papa don even tell me say if I marry that girl, say him go disown me. Na so him talk o. And me, I no wan wahala like this. Na why I say make I run. No be say I no wan dey pick her call. I just say make I get my peace because these people wan put me for thinking. Like, e no easy o, e no easy for this girl. Oga Steve, wait first. Ma, did he come to collect list? Yes. Who gave him list, ma? It's my husband. So you do not know what was inside the list? No. So they gave him list? Yes. He collected the list, he went home with the list? Yes. But is it after that list he did not, okay, after he collect list, now he not return back again? Yes. Your husband then give am, or your husband family people, who exactly gave him the list? Your husband family people gathered to give him list. Why I go return? Why I go return with that kind list? Na dem no dey pursue me say make I no marry dem daughter sef. That girl be Sorry, no vex, no vex. The list, dem no write things wey you go buy for the list. All the things that you go calculate will be 15 million naira. Na so na. Na so dem give me sef shock. Na so dem give me na. Wait, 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 wait. Why they give you list of 15 million naira? I no know because na I no wan dey think am sef. I just don comot my hand sef. I don comot my hand for that matter. I just say na him dem come dey see me like bad person na. I no be so. Me, I wan come do my own good husband jeje. Now I come reach there wey dem come give me that kind list say dem no dey pursue me na. No be so, no be so, abi? No be so dem dey do things. You say her daughter, Deborah, right? Deborah. Yeah, Deborah. Her daughter Deborah. You told me some things. You talked something for the mother present. Can you repeat them again? Na so this girl don do abortion, eh. You know, Mama Deborah, you no know. I don't know. She no tell you. She no tell me anything. She's a virgin. Hey, wait, this girl, she no be virgin when me I meet her, and I don even know plenty boyfriend wey she don get before me sef. This girl be say every Wait, wait, wait. for street. Wait, wait, wait. Now when you date her, now you know about her former boyfriend. You been know them before you come date her. I been know them, and na so me I say I no look other one. I no look other one. I say I like this girl. Wait, so you know say she dey for streets, but you just like her, so you been wan. Yes, na so I say I like am, eh. Na why I give am belle na. Dem come give me problem like this, say make I go dey find 15 million, say because I wan marry girl wey no be virgin. You know, my papa no even tell me say make I no even come again. You say you go carry go give your cousin for her. Wetin your cousin tell me, abeg? Cousin say you don enter this girl, eh. The thing sef shock me. Eh? She dey fight. Wait, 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 wait. Your cousin say he don sleep with her daughter. He don sleep with am. Wait, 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 wait. The daughter sef fit confirm am. Her daughter fit confirm am. She fit confirm am. She no fit hide all this one from me. Na because na me know this girl. Why Mama Deborah go tell me say she no know? You no know say your pikin don do abortion plenty. My pikin never do any abortion. What I know is my pikin is a virgin. So wait o, your own be say why you no wan do that 15 million naira something be say you no get that kind money to pay for girl wey no be virgin. And yeah, na so. I no get money for that kind. Okay, let me ask you a question. How much are you interested in coordinating? We use you to coordinate this marriage because they say that girl must marry before she born. Because like I see you now, wait, I want to ask you. Sorry, no vex. Do you love her? I love this girl, but I no come dey interested again. I no want this thing dey give me issue for my family. Dem say this kind girl, I no fit marry am. How I go carry that kind girl go my family? Dem don talk say man no even put my hand for that thing. My papa wan disown me. He wan disown me on top this matter. Oh, sorry o, sorry, sorry. I wan just ask one stupid question. The question is stupid. When you went to meet her daughter, when you went to their house to collect list, how much your mind? How much did your mind take do the marriage before? I no get 1 million for mind sef. Dem wan kill person. I no get 500,000 for mind. Mama Deborah, no be so dem dey do things. Now your daughter wan marry o. This your daughter sef no be virgin. No be virgin eh. She's not virgin, but why do you pregnant am the first time? I say I love this girl. You love the girl. But when you collect this, why can't you open it and check it very well? Ah, oh, this thing no easy. I just wan put my hand comot for this matter. I no dey interested again sef. I don tire. I no fit dey think on top this matter. But currently now, the girl is pregnant for you. Wait, wait, wait. Oga Steve, your steeze wan die now. Make she born the Wait first. I wan ask you one question. No, na no. It's against their culture. It's against their culture. I know say I no be papa for the pikin. Na my pikin. Na your pikin. Na my pikin. I no deny this pregnancy. You get that one right. I no deny this pregnancy. I say na why I say make I come marry am sef. Dem wan dey give me issue. Na im be the problem. Na im be the problem. And as she come dey like this, I no fit marry that kind girl again. You no fit marry her again. I no fit marry her. You dey talk for her mother presence say you no fit marry her again. I no fit marry her again. But you dated that girl for 3 years. True or false? Wait, she said you dated. Wait, how many years you and the girl date? Na 3 years, almost 3 years. Almost 3 years, which is correct now. Na so, but e get as e be like this. Make she, na my pikin, na my pikin. No, okay. This is what we'll do. Eh, ma, let's say we get to go in father house. No, no, no go. Make me and am go. Okay. No go see him father first. Make I go hear from him father wetin dey happen first. Because he cannot impregnate your daughter and your tradition for your village say any girl wey dem impregnate must born. I mean, must marry before e born. Then he say no. Oga, mo dey go, abeg, mo dey go. Ma, no problem, ma.